Atan Allah ibarek, iqwa ixir akken qqaren. Ah, iqwa d ixir. Axir fell-awen. Ma sha Allah, axu. Allah ibarek. Cḥal akka teswa ṭumaṭic-agi, a ḥbib? Ṭumaṭic 20 000. Acu i fkan? Acu i fkan? Cḥal akka teswa mangetout-agi? Mangetout 20 000. Acu i fkan, ah? Oui. I ticcert? Ticcert 80 000. Sérieusement, t'hadreḍ? Ah, 80. Ini wallah. Wallah. 80 000 a ḥbib. 80 000. Voilà, tu es riche, ça fait que keččini devant un trésor. Yefka-ak confiance, teqqimeḍ tama t-shirt, normal. Ha? Allah ibarek. Allah ibarek. Acḥal yeswa waḍi, par exemple? Waḍi 15 000, awraɣ, 22 azeggaɣ. 15 000 kan. Mais yuman-agi tufeg sselɛa. Bas ma kan d-uɣalen akk wigi ḥekmen, wacu k-lɛeb? Si mi tuya akka, yuman ɛeddan rxis quand même. Ṭumaṭic yuman ɛeddan 6 000, 5 000. Mi tuya akka? Waḥed 10 ayam-agi. Ma kan d-uɣalen Ḥmed u Yeḥya, zeɛma ddin, ha? Ɛziz. Ad nxelleṣ waqi, ha? Ad tiwar ccetwa. Mačči kan. Ṭumaṭic ar ccetwa, zeɛma ad tuɣal waḥed 30 000, xaṭer ṭumaṭic di lweqt-is. Di lweqt-is, ṣafi, zeɛma ad taweḍ tit. Ṣafi, di ccetwa 30 000. Normal, ah. Ah, oui. Ay ḥbibi, wacu tenniḍ keččini, yeɛni, amek tettwaliḍ, yeɛni, taswiɛt? Ur tufiḍ acu ad d-iniɣ nekkini. Wallah. Yeḥya ixeddem akk lecɣal-agi. Ad yečč igelli. Ur cekki wara ad yečč igelli. Yettara. Ha? Yettara. Ad yuẓam. Ad yuẓam, ha? Neɣ ad yemmet. Wallah, ar akken, ya ḥbibi. Yufeg-aɣ, ha? Azul fell-ak a Baraka. Labas i ttiya? Ha? Atan kečč iṣaḥ-ik-id Allah ibarek umur-ik. Ha? Iqḍi yuẓam. Iṣaḥ, atan ttfuṭi. Xaṭer-im. Yeɛǧeb-iyi. Ih. Ad ngarda souvenir. Ma d akem-id-fuṭiɣ, ad kemmini. Ha? Ad kem-id-fuṭiɣ d tama t-shirt, wala kemmini akk t-shirt. Amek a cousin? Acu ad d-taɣeḍ? 15 000 t-shirt. 15 000 t-shirt. Nekk ǧǧiɣ skiyu i znuzun t-shirt. Ha? A cousin. Amek akka 15 000 t-shirt-agi? Tura, cwiya mi kacir, awi-d 10 000 lkacir, ha? 15 000 t-shirt, ha? Allah ibarek, yeɛni, ha? Teɛǧaz bbi, xaṭer swaswa kan. Zeɛma ad d-tiniḍ, kkes-d yiwet tḥebbult. Kkes-d yiwet tḥebbult. Allah ibarek, yeɛni. Acu d akka s-ternu? Axir fell-, yiwen, sin, tlata. Yufya! Ur tsuɣem ara, awi, ad tsuɣem awen-d sya.